ШаӀид хӀокху балха тӀехь, хӀокху Мамцех лаьцна вовшахтеттачу хӀуманна тӀехь коьрта, и дукъ шена тӀе а лаьцна, и гӀуллакх дӀакхехьнарг ву. ХӀокхо гӀо деш ца хиллехьара, и болх иштта дӀа а балур бацара. ТӀаккха ШаӀида, хӀинца Шаруди ас схьа дина аьлла, ас динарг доккха хӀума дац, Шаруди президент Академии наук ца хиллехьара, кхин цигахь президент Академии наук хиллехьара, и писатель ву, и поэт ву, вай Ӏилман академи ю, вай Союз писателей дан деза аьлча, цхьа Ӏадам а хир дацара цигахь. Шаруди массо а ас долийначу хӀуманна тӀехь цхьана а хӀуманна хьан доцуш, суна гӀо дина, и ШаӀида балхахь а, Академи наук, Ӏилман академи ю и, масийтта шарахь оцу ШаӀида хӀокху массо а вайн Кавказехь цуьнан белхаш леха а лоьхуш, кара а бина, суна коьрта ала лууш дерг хӀун дара, оцу ШаӀида Мохьмад-Селахь юкъаметтиг, 27 кехат ду Мохьмад-Селах ШаӀиде яздина. И 27 кехат дешна шуна хуур ду цаьршинна юкъаметтиг муха хилла. Уьш дешна хуур ду шуна ШаӀида йинарг подвиг хилар. Шега лично яздина долу кехаташ, хьо яздина йолу стихиш, критика а еш, хьуна хӀара иштта хила деза хьуна, иштта хила деза хьуна. И дерриг ша ма-дарра хьа а деана, кехаташ охьадехкира ШаӀида, уьш оцу книжкана тӀе а дахара, уьш тӀекхуьуш тӀаьхьенна, кегийрашна, баккхийчарна Ӏаламат дала хьекъал долуш, оцу тӀехь Ӏаламат яккхий философский мыслаш долуш кехаташ ду, оцу тӀехь ду цо Кунта-Хьажех лаьцна дийцар, тахана вайн Ӏилманехь вовза, вевзаш волу Кунта-Хьажи, къайлин цӀе йойла цунна, цу хенахь Гадаевс вийцина ву оцу тӀехь. Шен ка далахь, шен рицкъ кхачахь, ша цӀа верзахь, ша цунна хӀоллам моттор бу, цо уьстагӀий дажийна цӀе хьала а ваьлла бохуш оцу тӀехь. Вай хилла а вац, и санна хир вац кхин, иштта воккха Ӏилманча ойла а хилла аьлла. ТӀаккха цундела суна вай массеран цӀарах, тахана оццул шен могушалла йоццуш ас телефон тоьхча, ШаӀид хьа а веана, хӀокху меттехь хала Ӏаш ву, хӀокху ШаӀидана баркалла ала лаара, хӀокху ШаӀидна, Шаруддина, хӀорш санна хӀокху хӀуманна дакъа лаьцна нахана массарна Дела реза хуьлда шуна, Дала сий дойла шуна. Вуьшта хӀинца суна ала лууш дерг хӀун дара, ас дукха ойла йинарг хӀун ду, поэташ хилла, писателаш хилла, яздеш нах хилла, дӀо дуьне долуш, балхахь а волуш, и стихотворени яздичахь, и стихотворени цхьана тӀе а тухуш, нахана вовза а вуьйш, тӀаккха цунах цхьа пайда хилахь, пайда а хуьлуш. Амма бакъду, вай цӀера даьхча, и хала денош тӀе а хӀоьттинчу хенахь, атеизм тӀетеӀаш, Дела хьахийша ца мегачу хенахь, Далла дуьхьал а вирзина, Делан цӀе а йохуш, хӀай везан Дела, я Зал-Жалали бохуш, шен къа а бала Деле балха йинарг цхьа Мохьмад-Селах бен хӀумма вац. Цхьана меттера уьш тӀетухур ю ала меттиг ца хилла цунна, и надежда а ца хилла цунна, оьрсийн маттахь аьлча. И тӀетухийта яздина а яц цо. Цо ша боху, велха а воьлхуш, бӀаьргех хи долуш ца яздина йолу стихотворени нехан бӀаьргех хи доккхур дац боху цо, доккхур дац. Иштта шен къоман, шен махкан тӀехӀоьттина бала балхош, оцу Деле бӀаьргех хи а даьккхина, цо къа бала балха а бина цо, Абузар Айдамиров оцу воспоминани тӀехь ду иза, вайшинна дукха а хилла, Шаруддинций, хӀара воша иштта цуьнан дийцар. И цо яздина йолу даймахке сатийсар, наха цӀе а йоцуш, цхьа а ма йоцуш, кара-кара а йоцуш, вовшашка а луш, почте гӀолла дӀасакхехьуьйтуш, оцу Абузаре а кхаьчна и стихотворени. Оццул халчахь хилла и къам, оцу къоман юкъа тӀе йолу яржа а йина цуьнан поэзи хӀетахь болх беш хилла. Чаржова туьрмахь волчу хенахь яздина цо и стихотворени. Даттахера мача яхьийтина цо дуьххьара. Эццехь яздина цо цӀебер де йолу стихотворени. И стихотворени суна а моттара, охьа а стихотворени язъян еза ас аьлча, и язлуш ю. Стихотворени язлуш яц, и кхоллуш ю. ХӀокху шен хӀинца тӀе яздина йолу стихотворени цхьа дневник тӀехь аьлла-кх цо, цхьа тамашийна назман мукъамехь йоцуш, вуьшта мукъамехь йоцуш, цхьа ов, ов, ов бохуш, нисъелла сайн стихотворени аьлла. Ша яздина ца боху, нисъелла шен боху цо. ТӀаккха иза вайн таханлерчу денахь хьаьветтинчохь а, цо санна, нохчийн маттан, нохчийн литературин дакъа лаьцна и кхоллалуш, соьгахь цхьа а вац. Делахь а уьш, Мохьмад, Мака, Мамака, уьш берриг бустахала ду уьш. Цхьа а писатель, поэт, хӀара хӀокхул гӀоле ву, хӀара вукху ала йиш йолуш вац, хӀоранна шен дуьне ду, шен хьежам бу. Цундела суна наггахь новкъа а догӀу, и Мохьмад Селахьа соьга хаьттича, цхьа вийца ма веззара дӀавуьйцуш вуй те, кхачо ма веззара берийн даг чу кхачош вуй те аьлла, хетало суна. Оха оцу академехь всероссийский научно-практический конференци йира, Гадаев творчество, цуьнан кхолларалла, цуьнан дахар, литературех дуккха Ӏилманчаш хьагулбина, хӀокху Россехь болу Ӏилманчаш хьагулбина. И конференци чекхъяьлча, оцу конференцехь наха йина йолу докладаш хӀокху книжки тӀехь арайовлла ю. Ӏаламат хаза яздина, Ӏилманчаша яздина, цуьнан белхаш толлуш, цуьнан кхолларалла толлуш статьяш ю хӀокху тӀехь. ТӀаккха хӀара араяккха харж еза, цхьана лаам беза, цхьана руководитель. Иза и Шаруддин сайн накъост волу дела, и кхин велахьара ас дуккха а дуьйцур дара, юьхьдоьхна хасто ца лууш олу ас, хӀара бахьана долуш араяьлла ю. ТӀаккха цул тӀаьхьа оцу Ростовера вара, Дала гечдойла цунна, Тайсумов Магомед бохуш, философ вара иза. ХӀокху тӀехь ала боху ас, Акаев Вахьид бохуш, доктор философских наук бохуш, цуьнан статья ю, цо чӀогӀа боккха мах хадийна шуна оцу Гадаев, цуьнан философский белхе. Ӏа ца велла, ас оцу Тайсумов Магомеде дӀаяхьийтинера и ши том араяьллачу хенахь, и философский белхаш, оьрсийн маттахь болу дела оцу тӀехь. Хьажахьа, со физик ву, физиках лаьцна цхьа хӀума язъян гӀиртинера со, иштта философский белхаш бара аьлла. Оцу Тайсумов Мохьмад, иза детдомехь кхиъна вара, ша нохчи вуй хууш, нохчи вара, нохчийн мотт хууш вацара. Подстрочный перевод еш, цунна дӀаяхьийтина, цо йоккха монографи язйира оцу Гадаев философский белхах лаьцна. ХӀара «Восьмой грех Магомед Салаха Гадаева» аьлла. Ӏаламат еша, тамашийна а йолуш, хаза а йолуш, цо хьадийцарехь, оцу хенахь Мохьмад Салахьа хьалаайбина философский хаттарш тахана жоьпаш каронца, тахана актуально ду аьлла яздинера цо. ТӀаккха дуккха а хӀуманаш оцу философский оцу тӀехь ша тӀе а кхиира. Со инзар волуш верг, со цец волуш верг хӀун дара? Со физик ву бохуш лелаш ву, хӀинца 70 шаре гӀоьртина ву. Цуьнан оцу музейхь ю и книжка, по астрофизике книжка ю. Оцу книжки тӀехь хӀора агӀон тӀехь цо кӀел сиз хьоькхуш, оламций оцу поля тӀехь шена хетарг яздеш, тӀехь бина болу болх сайна гича, сайх эхь хийтира суна. Суна тахана балур бацара и болх. Иза вуза чекхъяьккхина а ца хилла, иза ша тӀаьхьа рабфак яьккхина цо Ростовехь. Иза таханлерчу дийнахь тоьшаш болу берашна тӀехьаьжча, царна хуур дара, и мел хала ду, царна тӀекхача мел хала ду, цхьаннена а дуьнен тӀехь дагадеана доцург, цхьа а тӀекхиа воцчунна тӀекхиа иза охьадилла. Цо шен белхаш массо а Ӏилманчашка дӀакхайийтина, философский белхаш. Цо шен белхаш массо а академешка, вайн оцу армянский академехь даиман на вечное хранение олу цо, хьаэцна бу цуьнан и оцу картина мира. Соьга дукха ма ала аьлла, иштта хьо физик хилча, таллахь цунна цо хӀоттийна картина мира аьлла. Ас цхьа статья язъян гӀоьртина со цунах лаьцна. Цу хенахь, 50-х годашкахь кхоьллина долу картина мира академешка кхоьллинарг тахана ширделла, хӀунда Ӏилма кхуьуш ду, цундела ас оцу тӀехь яздина, и цо яздина белхаш церан мехалла хӀунда ю, гӀараваьлла волчу поэт, писатель, философ, вайн стага и белхаш язбина дела, церан мах бан бац. Иштта хьал ду, тӀаккха аса-ма и цуьнан 100 шо кхаьччул тӀаьхьа кхидӀа хӀун болх бира те, бирий те аьлла хетачунна хаийта боху, тӀаккха тохку оха академехь, тохку хӀара шо долалучу хенахь, делахь хӀокху шарахь 110 шо кхочуш Мохьмад Салахь. ХӀун дийр дара те вай аьлла, дӀаса орца а даьккхина, цхьацца вайн таро йолу нах тӀе подключить бина, конкурс дӀакхайкхинера. Уггар гӀоле произведени, Ӏилман болх. Оха Гадаевх лаьцна, хӀокху кхолларех лаьцна конкурс дӀа а кхайкхийна, шо а делла царна тӀехь болх бан. Ӏаламат дика, пайденна гӀуллакх хилира цунах. ХӀинца церах ялх доклад ю хьакъастийна, оха тӀаккха академехь конференци йира, и цаьрга и докладаш а хӀуьттуш. Церан гӀоланаш хьакъастийна, оцу Гадаевс оцу вайн театр дӀакъевлинчул тӀаьхьа и юха карладаккха мел дукха болх бина, цкъа а хьалхе тхуна хиъна йоцу агӀонаш хӀинца хьакхаьчча ца кхаьчча хац суна, Аза чохь юй? Йолуш ю, Азас чӀогӀа Ӏаламат керла вайна ца хууш долу хӀуманаш гучудехира. Тхан Ӏилман академехь жима, ша жима велахь, чӀогӀа Ӏаламат болх беш адам ву, Адама хӀокхул йоккха книжка язйина, словарь, частотный словарь Гадаева аьлла. ТӀаккха доктор наук йолуш, профессор йолуш Тамара ю, гайтал хьо Тамара, Мичаева Тамара. А? Юй? Тамара ю. Тамарас Ӏаламат керла цкъа вайна гина йоцу стихотворени карийнера хьуна, и стихотворени Ӏалашйина хьуна, ша доктор наук, профессор йолу дела, оцу стихотворени тӀехь, цхьана стихотворени тӀехь йоккха статья язйина хьуна, Гадаев Мохьмад-Селах сингаттам аьлла. Цуьнан оцу кхоллараллин тӀехь ю иза, Ӏаламат дика тидам бу цо бинарг. Со тешна ву оцу Тамарас, и шен статья кхин дӀа а болх бина, цхьана стихотворени тӀехь ца язъеш, оцу Гадаев кхоллараллех лаьцна. Суна-м оцу Гадаев даим суна уллера хеттара, цуьнан кхоллараллех цхьа сингаттам, цхьа грусть ю-кх цуьнан, оьрсийн маттахь аьлча. Со и бу, и ю моьттуш вара хьо дуьхьал аьлча, хьо ша профессор, доктор хиларца терра, сингаттам аьлла, иза кхин кӀорге ду. Со ала гӀертарг хӀун ду, иштта конференци чекхъяьлла, цуьнах ялх доклад оха хьакъастийна ю, массеран а церан тахана бан бохуьйту ца хилла, и хьабаьхкинчарна цхьа жимма церан дог эца академи наук грамоташ, тӀаккха иштта цхьа жимма конверташ чу цхьа таро йолу хӀума а йиллина, иза а ду оха кечдина, хӀинца со ваьллачохь Дала мукъ лахь оха царна дӀалур долуш. ТӀаккха оцу министерстве телефон туьйхира ас, и хӀара шо долуш ду-кх иза. Оцу аса-м иштта конкурс велла хир дарий те бераш вовзийта, элира, тӀаккха соьга оцу Ӏабдрахьмана телефон туьйхира, цхьа конкурс хир яц хьуна хьанех, шиъ конкурс еш хьуна, вайн Дела реза хила цунна, вайн министр волу Исмаил. Шиъ йийр ю вай конкурс, цхьаъ уггар гӀоле Гадаев стихотворени йоьшуш болу берашна йийр ю вай, шолгӀаниг а уггар гӀоле сочинени язйинчунна йийр ю вай. Пхиъ сочинени язйинарг, пхиъ гӀоле стихотворени ешнарг, хӀора школехь и еша а ешийтина. ТӀаккха кӀошташкахь, районашкахь еша а ешийтина, хьа а къастийна, юха вайн республиканский, со а жюри юкъахь волуш, оцу бераш Ӏаламат хаза, бакъдерг хӀунда ца ву, царна хи бӀаьргех хи а долуш, и уьш еша а ешча, оха хьакъастийна, оха аьлча, оцу комиссино хьакъастийна 10 ву, церах ялх-ворхӀ ву моьтту суна тахана хьавеана. Церах вайн дукха хан ца йи, цхьана кӀанте цуьнан и вер-витар боху, и цхьа дехий а доцуш, цхьа дийцар ду, и гайта аьлла аса, оцу берашна тахана оцу Исмаила оцу 10 стагана премиш дӀало аьлла, и хӀокхахь долуш ду. Хаза хетар.